Good day, good Resurrection Monday. Today is, no joke, it's April Fool's, I mean, 1st, 2024. And thank you for waking up and being here. Thank you to CW and Mr. Nobody and Don and all the other commenters and promoters and good souls, saints to be, for being here, for being here yesterday, for being patient with my situation and yours. And, you know, I was trying to figure out whether or not the word Easter is pagan or not. And so I was going back and forth, and I just ran out of time with all family arriving and didn't want to miss them and researching and whatnot. And then I thought, well, Resurrection Sunday sounds like it's Protestant. So that's why I was going back and forth with that one. So I didn't want to get too hung up on terminology, although words do mean things, until I, you know, figured out Resurrection Day is probably the better term because it is more accurate. At least it's more knowing. There's a gentleman sent me a query again about the dates that the Orthodox Church celebrates Resurrection Day or Easter in a couple of weeks, and because of, you know, the gentleman made an argument who wrote the article that it wasn't based on, you know, pagan roots or whatever. And my response was, and he sends me things just to kind of understand things more about his own faith. And my response was, just like the powers that be try to distract us from what's most important going on with different events. Look over here, look over there. Don't see what I'm doing here. You know, there are those who do the same thing with our faith. So to me, it is most important to celebrate the event, not the time or the day or the date. Obviously, it is so long in the past, and history has been so corrupted that it is almost impossible to figure out the exact day or date because everything changes incredibly. And so, you know, I thought that was the way to answer that, and I think that's important for us to remember, that it's important that, you know, do this in memory of me. Okay, it didn't say do this on this date so that it may be remembered. Okay, it's just do this, and this was the Mass and the sacrifice, the sacrificial nature of the Mass. And so I hope you all had a good time with your families. We had very good discussion with our family, like we usually do. It's deep, and they're, just so you all know, they're not all on board with me. They're not judging, but they're not on board. They're not sure. You know, fathers don't necessarily know everything, and so, which is very, very true. But we had basically, we opened up the floor after dinner for questions and answers, you know, anything, any topic. And it's such a good way to, you know, really get into what is important in life, in our lives, in everybody's lives. And I think they all learned a lot about us in particular, and and what we went through, our sacrifices and our intentions, which were always good and for the benefit of God first and them second. So let's, oh, there's one other thing I want to read. I'll go over there and read. I found my little blue book. Don't know how it ended up on the other end of the house yesterday. But such is life, and I appreciate your ability to adjust. And if you have a big family or come from a big family, you know what I'm talking about. And if you don't, find one and be a part of one. All right. So we'll begin our dawn prayers, or our beginning day prayers. In nomine Dei Ammatronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. And by the way, I was just curious because, you know, I see the YouTube channel and I check it once in a while to see what's happening with it, just out of curiosity's sake. And there's one video, I don't know why, must be the thumbnail, but the one video has almost 1,000 views, just of a Monday Mass. I don't know what I said at that Mass. Maybe I should review it and see, and maybe it struck a nerve or a point with some people. So, but anyway, over the last month, we've had over 3,300 and something views. And no, there's no Masonic thing about that. It was just, that's what it was. That's the number, and it keeps going up, which I was shocked by. So I thank you all for watching and for sharing and for learning and for being here for what we are to go through. Let us place ourselves in the presence of the Trinitarian Theophany and humbly venerate Deum Matronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Most Holy and Venerable Trinity, one God in three beings, I believe that thou art here present. I venerate thee with the deepest humility. I render to thee with my whole heart the homage which is due to thee. O my Trinitarian Theophany, relying on thine infinite goodness and promises, I hope to obtain the pardon of my sins, the help of thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum et Deum Matronam nostrae. O my Trinitarian Theophany, I love thee above all things with my whole heart and soul. Because thou art all good and worthy of all love, I love my neighbor as myself for love of thee, and I forgive all who have injured me and ask pardon of all whom I have injured. Let us thank the Trinitarian Theophany for the many graces that we receive and offer ourselves and our sufferings up to them. O my Trinitarian Theophany, I most humbly thank thee for all the favors thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in thy service. I consecrate to thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, O Trinitarian Theophany, that there may be none that is not animated by thy love, or that would not tend to thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good, and let us beg of the Trinitarian Theophany the graces which are necessary to us. O Trinitarian Theophany, thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of thy grace. Deny me not thy grace, O Trinitarian Theophany, proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which thou forbiddest, to practice the good which thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please thee to send me. O Dea Matronam Nostrae, I place myself under thy protection. I throw myself with confidence into the arms of thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress, my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O most holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all, because they offended thee, O most holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. You know, and I can see why the names are long, and I can see for the Trinitarian Theophany, and I can see where the weakness in people would want to shorten that up to make it as easy as possible. But it's important to take the time and give that import and correct title that is reverent. So this was also sent to me, and I thought it was interesting. It was a quote by somebody, I don't know who yet. I'll have to do a search maybe, but I thought it was pretty accurate. I don't know whether it was from a prophecy of some sort, but here goes. Quote, "Soon we will have priests reduced to the role of social workers and the message of faith reduced to a political vision. Everything will seem lost, but at the right time, only in the most dramatic phase of the crisis, the church will be reborn. It will be smaller, poorer, almost catacombal, but also holier, for it will no longer be the church of those who seek to please the world, but the church of believers in the Trinitarian Theophany. Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum, and their eternal law. The revival will be the work of a small, seemingly insignificant, but indomitable remnant undergone a process of purification, because that's how the Trinitarian Theophany works. A small flock withstands evil." Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. O Trinitarian Theophany, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired, who livest and reignest with thee, one God, forever and ever. Suscipe Deum Patrem Spiritum Sanctum hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offeri tibi, Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis, et pro omnibus circumstantibus, seu pro omnibus fidelibus Catholiccorum, vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condidisti et mirabilius reformasti, da nobis, per eius atque eius divinitatis esse consortes, qui immunitatis nostrae fieri dignatus es particeps. Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi, Deum, calicem salutaris tuam depagantis clementiam, ut in conspectu divinae maiestatis tuae pro nostra et totius mundi salute cum odore suaviter descendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipe amorata Deum Iesum Christum, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Deum matronam nostra et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, Sanctificator. Deum Patrem Spiritum Sanctum et sanctificite oblata prosequendo, et accipere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem quam tibi offerimus, ad memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem Deam matronam nostrae et epipopetas sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem, nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in telis per illum Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipe ad Deum Iesum Christum sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum, quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum. Gratias agamus Deum nostrum, dignum et iustum est. Te igitur, clementissime Mater et Pater, Deam matronam nostram, Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum Filium tuum Deum nostrum, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et sanctificas haec sanctam sacrificium illibata, in primisque tibi offerimus pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire, adornare et regere digneris tot orbi terrarum atque catholicae. Memento Deum famulorum famulorumque tuorum. We pray for the sick and the suffering. We pray for Katie, Gage, Neil and Earl Lively, Mark Jr., Casey, Maria Josephina Mose, Henry, Barbara, Benedict Santacroce, Mr. Nobody, Ann Bultynck, the Cantu and Duarte families, Jenna, Lena, Lori, Aaron and family, Maria and the Leinweber family, John Cahill, the Dasco, Nye, Tafour, Began, and Wolf families, Baby Began, and Alex Tafour. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantist Catholic Council office at Monastery of Illinois. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking, child sexual abuse, any kind of human trafficking, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor, human value, medium of exchange, with no usury, with courageous, pure blood men to step forward as leaders of this Catholic society. We ask that all gay, quote-unquote, marriage be banned and a reversal of the feminist ideology and a return to godly femininity. We ask that men prepare the world in such a way so that women do not work for Freemasons and corporations. And we ask the women to come to understand that raising of traditional Catholic families is a very high ideal and a necessity for sustaining a Catholic society, and to teach their daughters the same. We ask that all pornography in the OnlyFans platform be stopped immediately and forever. We ask Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum to destroy the satanic document of the Vatican law that is the Jewish Talmud, and all law around the world that is based on the Jewish Talmud. We ask you to destroy Rome and the Vatican and transfer the authority of the Catholic Church to Fatima, Portugal. We ask you to release the souls controlled by the demon Lilith and the demon Asmodeus for families and send them to the bottom pits of hell. We ask that all relatives come to understand why we have chose the life of sacrifice. All these things we ask in accordance with God's holy and divine will. Et omnium circumstantium, quorum tibi fides cognita est et nostra devotio, pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laudis pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitate suae, tibique reddunt vota sua aeterno Deum vivo et vero. Communicantes et mamarum orantes, in primis gloriose semper Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et beatorum martyrium tuorum, Papae Sancti Petri, et Sancti Lucia, et Sancti Jacinta, et Sancti Francisco, et Sancti Juan Diego, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectiones tuae muniamur auxilio perihilum Christum Deum nostrum. Quam oblatio tu Deum Patrem Spiritum Sanctum in omnibus consecratum accepte abloamque effigiere digneris, ut nobis corpum et sanguinem fiat dilectissimi Filium tuum Deum Iesum Christum. Qui pridie quam Pater et recepit panem in sanctas sacrabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ad Deum Patrem Spiritum Sanctum suum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit deditque alumni sui dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Similimur postquam cenone est, accipiens et hunc praeclarum calicem in sanctas sacrabilis manus suas, item tibi gratias agens Deum Patrem Spiritum Sanctum, consecravit deditque alumni sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quotescumque faceritis in me facitis. Unde et memores deum nos servutui, sed et plebs tua sancta iustum Christum Filium tuum Deum nostrum, tam beatae passionis nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis offerimus, praeclare maiestate tua de tuis donis ac datis. Super quae propitio ac sereno vultu respicere digneris. Supplices erramus Deum Patrem Spiritum Sanctum, iube haec perferre per manus tuum, ut quotquot ex hac altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguinem sumpsimus, omni sanctificatione caelesti et gratia repeamur per illum Christum Deum nostrum. We pray for those who have died. We especially pray for Albin Salatka, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum crescentibus locum refrigerii, lucis et pacis. Ut indulges, te precamur per illum Christum Deum nostrum. Per quem haec omnia, Deum Iesum Christum, semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis appraestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deum Patrem omnipotentem in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum omnis honor et gloria. Ave, Dea Matronam nostrae, gratia plena, Deum Patrem Spiritum Sanctum tecum. Deam Matronam nostrae, Matrem Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quaesumus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, ab omnibus malis praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dei Matronam nostrae, cum Papa Petrum Sanctorum et omnibus sanctis, da propitias pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi et omni perturbatione securi. Per illum Deum nostrum Iesum Christum Filium tuum Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum, per aeternum. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum et quoque apud te. Haec commixtio consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat accipientibus nobis ad salutem aeternam. Pax tecum, quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam Matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam unum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis, et uti numquam separari permittas, qui cum eodem Dea Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnas in aeternum. Perceptio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignius sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condamnationem, sed pro tua pietate prosit mihi adiutum ad mentem esse corporis, et ad medulam percipiendum, qui vivis et regnas cum Dea Matronam nostrae in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam Matronam nostrae non sum dignus, ut intus ad tectum meum, sed tantum verba sapitur anima mea. Deum Iesum Christum non sum dignus, ut intus ad tectum meum, sed tantum verba sanabitur anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum non sum dignus, ut intus ad tectum meum, sed tantum verba sanabitur anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quadritribuum Deum Iesum Christum pro omnibus quaeretur mihi, calicem salutaris accipiam et et Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo Deam Matronam nostrae et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quod ore sumpsimus Deum Iesum Christum, puramente capiamus et in munere temporae fiat nobis remedium sempiternum. Corpus tuum, Deum Iesum Christum, quod sumpsi sanguis quem petravi hera, faceribus meis appraesta, ut in me non remaneat scelera macula, quem pura sancta reficientia sacramenta. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O God, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one God, forever and ever. Deum vobiscum, et quoque apud te. Ite, missa est. Deum gratias. Placeat tibi, Sancta Trinitas, obsequium servitutis meae appraesa ut sacrificium, quod oculis tuae maiestatis indignos obturi tibi sacerdotaverim neque et omnibus, pro quibus illud obtulisse te miserante propitiabile per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deum, Matronam et Filium et Spiritum Sanctum. Deam Matronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Blessis. O Trinitarian Theophany, I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most Holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum, present here in reparation for the outrages, sacrileges, and indifference by which he himself is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart and the Immaculate Heart of Deam Matronam nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. Thank you for coming and supporting this work that we are doing, and appreciate again all the encouragement, comments, and emails. I think I'm caught up with emails. If I missed anybody, send me another one in case I forgot you. But please go and sanctify all those who you meet, and we'll see you tomorrow at the same time, 7:30 a.m. Eastern Time. Have a great day.